Mi smonto a prosima, vago da l'estetista a farme masaiare el sbrego su a fronte. Ti dove veto? Ah, mi vago a pescare uncò. E dove veto pescare? Ghe xe un canae qua tacà. Ah, ciapo sempre bei trotoni. Bona pesca. Ma porco zio, no se dixe bona pesca a chi va a pescare. Oh, el xe za tornà. Ndemo farse dare na bea trota, se a femo sashimi come l'all you can eat, no a sarà salmon, ma xe bona isteso. E ora, quante trote gheto ciapà? Ah, a fine no go gnanca pescà. Caso dixito? Ah, el canae iera tuto onto, a zente xe veramente na merda. Onto? Cosa ghe iera? Botiglie de bira butà dentro un foso, bevue de istà, coverte de giaso. Coverto de bote voria chel gradaso, pe star co e botiglie del foso de giaso. Me piaxe un casin a parola giaso. Perché te si un poeta, come mi.